Numéro 13, le chiffre chanceux ou pas chanceux. Flood. Hey, c'est vendredi 13. Oh my god. Ouais, ça augure pas bien, ça. Déluge. Ben, quand ça arrive, il faut porter secours aux gens. Donc, ouais, secourir. C'est ça qu'un super-héros se doit de faire, hein? Secourir. Improvise. Improviser. Pas mal tout le temps ça que je fais. Ouais, non, mais là, c'est parce que si j'écris ça, ouais, ça regardera pas bien. Qu'est-ce que je pourrais écrire? Improvise. Tiens! C'est le fun d'improviser. C'est vrai. C'est positif. Ah, ils vont aimer ça, moi, je pense. Doom! Donc, un Doom, c'est un... comme la fin de tout, là. Un cataclysme. Ben, il faut éviter ça, là. Hein? Éviter le Doom. Éviter. Voilà. There you go. Faire le E comme faut. Pool. Ben, ça peut être plusieurs affaires, pool. Ça peut être le jeu, hein, jouer au pool. Comme ça peut être un pool de noms, un pool de choix, un pool de sport. C'est quoi la première affaire qui me vient en tête avec une poule? Une poule. Oh, ouais. Tiens. 8 ball. Voilà. Magnifique. Vivez l'expérience Paradoxe tous les 2 vendredis sur le Twitch des Aventureux à 20 h ou en différé sur le YouTube des Aventureux. Avertissement peut contenir des Bruno.